Sutra je, poštovani gledalci, veliki nestvaran derbi. Nas smo dvojica, a njih 11. Možda imaš neku ideju, mi sami. Kažem ti, što više centar šuteva s desne strane. Ajmo da to razradimo. Dakle, to je, znači ti stojiš, ti si ovdje, jel tako? Tu si. Da. Jel to? Ja sam ovdje. I nabacujem ti na glavu. I Ja zabijam, jel? Ono moje. logično. Ono moje. Ono tvoje. A pozitivan sam po prirodi, tako da uvijek gledam naprijed i šta je moglo da bude, a nije se desilo to i ne razmišljam puno o tome. Ali sigurno da je moj život, odnosno moja karijera mnogo interesantna. Jeste li ta priča životna, u stvari naša priča, dio svih naših priča koje čini naš život, taj rat, dječak u ratu sa loptom, sve se to onako u filmu prejaki simboli, znači sudbina propisana, kako je već kome propisana, bez nekih velikih izgleda, borba, dokazivanje u želji i tako dalje. Znači, nekako filmski to... Pa moglo bi se jedan film dobar. Dao si, jednom si dao go, kome si dao? Kome nisam. Kome, ali ne, tvoj iza leđa si dao. A dobro, kako se osjećaš kad zabiješ? I dan danas nevjerovatan osjećaj. Kakav je? Pa ne mogu ti ja opisati to, mislim, to je, znaš kako, u fudbalu, šta je najteže? Najteže je zabiti gol, iako ljudi misle da nije. Pa i u životu je najteže. Ali, tako da, ja nekako i dan danas svaki gol koji dam stvarno, da li bio smetras. Išće je uzeo loptu, proste, evo fini lopte za Džeku. Mogao bi možda sada krenuti 1-1, Edin Džeko. Vidimo šta će urati. Džeko, lip, gola! Edin Džeko, 1-0 vodi Bosna i Hercegovina, 14. minut susreta! Kako je to fudbalski velemajstor Edin Džeko uradio? Vidio je rupu, krenuo 1-1 i onda pogodio, ali zaslužili smo ovaj pogodak. 15. minut Bosna i Hercegovina vodi. Ta odbrana od početka mi djeluje dosta nesigurno. Evo vidite, Lulić o kojem sam govorio, koji zna odmah dati tu loptu kada treba. Džeko pametno, pogledajte, naši se igrači otvaraju i onda kroz noge šeru, bez problema, za vodstvo naše reprezentacije u 15. minute od 1-0. Sjajna utakmica, sjajno otvaranje, sve je to začinjeno ovim vodećim potkupom našeg tima koji smo apsolutno zaslužili.